neseser ki nou zalou, pa neseser ki nou boken. Annou travay ek lafwa. Ek fwa en zour, nou a kapab ganny paradi. Soley lev pour nou tou. Soley kler pour nou tou. Onorab, la ou'n pous limit avek Leon Cassamy. 24/24, gouvernman US ti konstrir 271 unit dan 3 an edmi. Dan mon letan, malgre tou sa bann konplikasyon COVID, konplikasyon materyo napa, CCL, nou ganny konplikasyon, nou koup kapasite materyo dan pei. Dan mon letan, mon pou'n fini konstrir 625 unit lakaz, e mon bann teknisyen SIA, tou nivo, depi teknisyen ziska arsitek, konman enzenyer, pe montre zot kapasite. E sa mon fran, e mon pou dir ou fran, ou ti devret pe get televizyon yer swar, ou a war kantite unit ki nou pe konstrir. Ou devret pe lir Nasyon ler ou ti a war. Onorab, mon'n vin dan sa pei pour mon vin travay, frer. E mon pe delivre ek tou mon kapasite. Parski sa ki ou'n dir mwan la, i ensilte mon lentelizans e mon pa pou aksepte. OK? Mon pa pe fer malelve, Mr Speaker, me selman ou abitye fer malelve, mon bezwen met ou dan ou plas, frer. OK? Prezan, lo kote konsern SIA, SIA pe met tou zot zefor ansanm. Sa lekip in bezwen perdi 30% zot kapasite pour deal ek sa problenm ki'n arive an Desanm. E sa bann manrmay pe travay dir, tou nivo, depi teknisyen, tou nivo. Donn sa bann manrmay en sans apresye, Onorab. OK, apresye. Dezyenm pwen. Sa bann problenm ki nou'n gannyen ek serten sa bann finansman, mon'n fer resorti boner. Konponan finansman lokal Sesel, gouvernman Sesel, tou sa bann proze in ganny egzekite. Konponan ki nou'n ganny difikilte avek, se bann konponan finansman aleksteryer. Saudi funding in enn nou bann pli gro problenm. UAE, nou'n war laklerte, finalman nou pe bouze. Lasin pe bouze. Sa ki nou bann landrwa ki nou ganny difikilte, sa i lakle. Me selman lo konponan finansman lokal, Onorab, tou sa bann proze, mon kapab asize ek ou, montre ou fe, tou sa bann proze in ganny egzekite. E sa travay sorti, bann travay sorti kot bann manrmay SIA, zenn manrmay Seselwa, melanze avek lekip etranze. So, nou pe travay. E la, pour nou bouz devan, SIA taler i a vin defann son bidze, ou a vwar ki annan nef nouvo spesyalis ki pe antre, pour nou kapab al debourye, travay for pour nou bann proze. An menm tan, nou pe get bann posibilite fer outsourcing, en fason ki nou kapab servi en pe bann ekspertiz dan pei pour nou kapab devlop nou bann proze. So, an prensip, mwan, konman Billy Rangasamy ki pe lead sa minister, mon santi nou lo bon semen, e mon santi nou annan en plan, e nou pe konnen ki nou pe fer, parski mwan, mon lekspertiz, mon partaz sa dan bann egzekisyon proze. Si ou ozordi ou vin dir mwan mon pa pe kapab egzekit proze, be vin pran mon plas, Onorab. Welcome anytime. Mersi. Onorab Pillay, la ankor en fwa. Bonzour. Refleksyon pour bomaten. The Lord will fight for all of us, but we have to seek, knock and ask. If we do that, there's no way that we won't receive. Mon bann frer ek ser, bomaten mon servi sa pwen pour refleksyon, se akoz personnelman mwan, mon war mwan, mon ladan. Mon'n pas atraver sa. Kot mon'n serse, tape e demande, mon war mwan, mon'n resevwar. Dimoun i kapab war mwan, mon tousel, mon senserman santi mon pa mon tousel. Mon'n en peser, me selman mon'n rekonsilye ek mon Bondye. Mon'n kree en relasyon. E aktyelman mon santi mwan, mon annan en lafors ki Jerry konman imen ki pe lager ek laser, zanmen in deza annan. Mon krwar zot kapab remarke zot menm. Sa lafreyer ki letan mon ti pe lager ek laser mon ti annan, mon nepli annan. Sanmenm sa zot vwar, Toulezour mon dir zot, mon zanfan Bondye, lafreyer pa mon porsyon. Dan sa ka mon kit sa ek ou mon frer ou mon ser, pour zot reflesir lo la. Sa pti bout video ki mon'n rekonmans avek ozordi, mon santi ki yer mon pa'n fini koz lo la. I annan keksoz pour mwan ki pli enportan pour fer sorti, pour Sesel war ki mannyer i annan bokou keksoz ki nou kapab tire ler nou tann sa bann dimoun ki sipoze pe diriz Sesel, pe pran desizyon, kot zot mal met fraz dan zot koze, ouswa mal met mo dan zot fraz. Mon bann frer ek ser, mon pou servi lartik 24 dan Konstitisyon Sesel, right to participate in government. I dir, tou dimoun ki annan plis ki 18 an, i annan drwa pour pran par in public affairs, either directly or through freely chosen representative. E mwan, mon pe servi sa lartik pour mwan fer mon kontribisyon dan public affairs. Mon pa pe fer li atraver bann chosen representative. Wi, mon al vote, me mon santi ki bann dimoun ki ou vot pour zot pa tou ki delibere. E mwan, mon pran sa step, akoz mon santi sa i enn mon drwa, mon bezwen partisipe dan public affairs pour tou Seselwa ek Sesel, parey mon kontan dir. Dan sa pti bout video, Minis Rangasamy in dir pour dir, mon'n vin dan sa pei pour mwan vin travay, frer, e mon pe delivre avek tou mon kapasite. E sa ki ou'n dir mwan la, ou pe ensilte mon lentelizans, e mon pa pou aksepte. Si Minis Rangasamy i dir i pe delivre ek tou son kapasite, akoz Prezidan Ramkalawan, tou le semenn, i bezwen desann Independence House, kot Minis Rangasamy, portfolio i tonm anba li pour later ek lakaz, pour li micromanage. Akoz Prezidan Ramkalawan pa al kot tou lezot minis dan zot biro, an konparezon biro Minis Spor? Akoz i pa al tou le semenn? Biro Minis Zafer Entern, akoz i pa al tou le semenn? E lezot minis ankor. Me sa minis, biro sa Minis Rangasamy, Independence House, tou le semenn, ler Prezidan Ramkalawan i la, nou ale, nou pase, nou war loto, nou war bodyguard, e lenformasyon ki mon annan, zot manze laba, zot bwar dite, bann bodyguard, lezot. Fine. Me largiman ki mwan mon anmennen, me akoz Minis Rangasamy i dir i pe delivre ek tou son kapasite, selman ou pe ganny mont lo ou lipye. Minis Rangasamy in ganny dekrir konman en teknokrat. En teknokrat, savedir en dimoun ki'n spesyalize. Be si ou pe ganny sipervize tou le semenn, ler ou en teknokrat, la nou annan en question mark la. Prezan, bout enportan, teknokrat pe ganny micromanage par dimoun ki pa konn nanryen dan construction engineering. Pa konn nanryen dan land management, ni dan survey. Selman tou le semenn, i al micromanage kot teknokrat. Nou annan en problenm la, mon bann frer, mon bann ser. Minis, dan plas dir dan Lasanble, zot pe ensilte son lentelizans avek Onorab, mon krwar la ki minis i devret dir son lentelizans pe ganny ensilte la. Akoz li en teknokrat, Prezidan i a latet, in donn li en portfolyo, nou, nou ti ekspekte pour dir sa teknokrat, parey Minis Rangasamy ki'n spesyalize, li ti ava dir avek Prezidan bann keksoz, ler i merit dir, parski zot zwenn dan cabinet meeting tou le semenn. Prezidan tou le semenn i al laba. Sa i apel pe mont lo lipye. Savedir ou a pe ensilte mon lentelizans. Par kont, Minis ler i al dan Lasanble Nasyonal la, i form parti son travay. Si Onorab i demann Minis Rangasamy kestyon, i protokol Lasanble. Laba ler ou ale, ou pa zis al asize, ekspekte tou keksoz ki i demann ou, ou pou bezwen reponn li fasil, ouswa ou pa reponn ler ou anvi. Laba i annan en lobligasyon dan Lasanble Nasyonal. Mon pa en minis mwan. Selman dapre sa ki mon'n swiv, protokol gouvernans pei, laba kot Lezislatif laba, se laba ki ou al reponn kestyon nou bann reprezantan pour popilasyon ganny lenformasyon ki merit gannyen. Akoz se nou larzan ki pe pey zot, both bann MNA, both bann minis osi, Speaker pe finans Lasanble Nasyonal pour fer zot operate, so larzan i sorti dan fon piblik, alors piblik i bezwen konn tou sa ki nou krwar nou devret konnen. Zot keksoz personnel nou pa enterese avek nou. Me nou enterese ek biznes Lasanble, kot nou reprezantan i ete pour travay pour nou. E sa i en protokol ki merit ganny respekte. Now, si i annan serten minis ki santi zot pa devret vin reponn kestyon dan Lasanble Nasyonal, tou ki zot annan pour fer, pack and go. Prezidan Ramkalawan in dir li menm li ki fodre Lider Lopozisyon i ganny tou repons pour kestyon ki i demande. Eski bann minis pa'n tann li ler i dir sa? Si zot pa'n tann li, mon pou fer zot tann li ozordi. Ouswa si zot in tann li, zot pa'n pran li serye, zot a bezwen pran li serye. E mwan, mon pa pou met zis ler i ti dan lopozisyon, mon pou met letan i ti fini vin Prezidan, in pronons sa, ki bann minis pou bezwen reponn kestyon, e Lider Lopozisyon fodre ganny repons pour tou kestyon, e Lider Lopozisyon i devret ganny tou dokiman. Menm ki Anse Royale lately, mon krwar apre ki sa troma in tap li, ler i war US, lafason ki US pe fer progre, e ki US pe al pran pei 2025, i fatig li, prezan i al fer en lot komanter, Anse Royale, anver Lider Lopozisyon, i dir Lider Lopozisyon pa lo ballot paper, ki pa en requirement pour en Lider Lopozisyon annan si ou anvi asiz dan sa seat. Mon pou fer zot ekout sa bann video pour zot menm, apre zot pou osi tande. Kekfwa nou a ganny en lide akoz Prezidan Ramkalawan i micromanage zis biro Minis Rangasamy, Independent House. Se akoz Prezidan Ramkalawan dan 6enm Lasanble pa ti krwar dan Billy Rangasamy. Prezan ozordi, si i micromanage, levidans i la. Ler i ti dir initil sa trwa minis ki Leader of Government Business, Onorab De Commarmond ti anmennen dan 6enm Lasanble, i ti dir initil zot vini, zot pa pou ganny aprouve konman minis, akoz LDS ti 15 lo 10. Sa i donn nou laprev ki prezan Prezidan Ramkalawan i war pour dir i pa merit vin minis, me in met li minis pour serten rezon ki an deor mon kontrol, ki mon pa konnen, me selman prezan osi nou a kapab konpran pour dir sa micromanagement i vini akoz i pa ti krwar dan Billy Rangasamy. Swiv sa bann video swivan. Li devan. Trwazyenm kandida, Msye Billy Rangasamy. Msye Rangasamy osi en zenn onm, en garson ki nou'n konn li depi lontan, in excel dan plizyer son bann parkour ledikasyon ki in fer. Nou rapel tre byen bann letan kot i ti sorti the best student dan son bann karyer, dan son karyer, e an menm tan in travay osi avek Minister MLUH avan, konman Direkter Zeneral, in montre pour dir i annan konpetans, i annan konviksyon pour li servi son pei. Nou'n dekrir Msye Rangasamy, sertennman Msye Rangasamy, mwan, pour mwan personnelman, in en dimoun ki mon'n toultan look up to, in en role model par lefe ki in achieve en kantite dan son karyer, e lontan lo televizyon, ler ou ti koz Billy Rangasamy, ou ti koz en dimoun ki'n demontre en for konpetans akademik. E sa, mon krwar, in en lenspirasyon pour bokou zenn Seselwa ki ti pe etidye. E ozordi nou vwar sa dimoun retournen pour vin donn en servis son pei, e nou pa pou donn li loportinite pour fer li. Mr Speaker, mon regrete pour dir, an konklizyon, ki i pa pou neseser pour nou apel sa trwa dimoun devan nou Lasanble, akoz zot nominasyon pa pou ganny aprouve. I pou vreman enportan pour nou rann kont. Fodre a tou moman sa ladministrasyon i enn kot i annan bokou transparans. Mon realize ki pou dir dan Lasanble Nasyonal pou annan en parti politik ki pou annan en mazorite absoli. LDS i rantre dan sa setyenm Lasanble avek en mazorite plis ki de tyer. Me mon anvi dir avek tou manm Lasanble, e la mon anvi osi dir avek sa dimoun ki pou vin Leader Lopozisyon, mon anvi dir avek li, i pou ganny tou lankourazman, i pou ganny tou larepons ki i demande. E ki nou war semenn apre semenn, semenn apre semenn dan Lasanble Nasyonal, nou war en boug ki zanmen in deza ganny elekte dan son lavi, zanmen in deza met son non lo en ballot paper. Semenn apre semenn, pa rikord sa bout, semenn apre semenn i movi nou lavi. Semenn apre semenn, e ler nou pa ni konnen ki i pe vin rode. Me aprezan, ou konnen ki